yuhself. Yuh nuh tell mi how fi, oh, yuh nuh come pon my show come tell mi what Yuh have to behave yuhself. What mi fi do. Yuh too feisty, yuh fi behave. Alright, so what yuh come fi seh now? That's all yuh come fi seh? Yeah, yeah, 'cause a bare joke mi a get, 'cause dem man yah a sample, man. Yuh nuh haffi deal wid di man dem so rough, though, yuh know. Yuh fi behave. Where yuh come up here for? Eh? Where yuh come up here for? A which country yuh come from? Where yuh come up here for? Come up where? Come up here. Up here where? Up here inna my box. Weh yuh send a request for? Weh yuh a seh? Because yuh full a drama, so mi haffi call yuh and mek yuh know. Yuh like yuh vibes, though. Mi nah lie yuh. Yuh fi behave, though. Stop behave, deal wid di man dem so rough. Yuh hear? Nuh bother show yuh cute. Mi know seh yuh cute, yeah. Nuh bother squint yuh eyes so. Easy. I'ma ask yuh this. Yeah. Since yuh a watch, yuh hear di man dem a complain? Eh? Yuh hear di man dem a complain? See, a man just seh yuh a run him already. Ah, yuh see him go away? Yuh see him go away? Di man, see, di man start stutter, man nuh know weh fi seh. So weh yuh a worry bout dem for? Mi and my man dem, yuh nuh worry bout how mi. Ah, yeah, yeah, man dem. Yuh nah fi be. Nuh worry. Yuh a worry bout di wrong things, massa. Yeah, yuh a worry bout di wrong things. Next caller. Man, mi a look inna di air. Yuh nah see who mi waan see. Hello. Mama. Bloodclaat, mi a put 100,000 pon yuh head top right now. What dat supposed to mean? Yuh don't know what I mean? No, tell mi. If mi didn't know, mi woulda ask. I get 100,000, yuh clean off 10 a killer dem right fi right now. Including you? Eh. Huh? Yeah. Oh, so weh dem deh? Dem deh yah so, man. Weh yuh seh, how mi sound? How, mi a mek a deal. How mi sound? Mi a mek a deal. Weh yuh seh? Weh mi nuh hear nobody, weh dem deh? Mi nuh hear dem. Yo, killer dem active, man, mama. I feel like. Yuh hear dem? Sound like one bag a dunce head. Nuh sound down south.